pob ntxuav tsawb ntxuav no. Los tas tas li. Coob kawg nkaus na, ntxuav zog xwb na. No yog lub tab tshuaj na, rau tsis tsawg. Hnub no neb ntxuav tshuaj rau no, ces tso no ib hnub cas? 90. No yog lub tab tshuaj, tso tshuaj rau no na. Puv tsheb, ho tsis puv ces tsis laib nyiaj yom. Saib tshuaj tsw tsw na, tsis tsawg rau no na. Ntau tas tas na. Coob kawg nkaus lawm. No ntxuav tsawb lawm. Leej twg xav pum ces saib na. Coob kawg nkaus na. Coob nkaus tas lawm. Saib no yog pob ntim ntiam na. Tej tsoom tsawb lub no na, tej thij.